Baby TV. Les amis de Louis. Le chien. Chut. Brownie le chien dort dans sa niche. Bonjour Brownie le chien. Est-ce que tu as faim? Tiens, un bon petit os. Est-ce que tu as soif? Tiens, de l'eau. Brownie, regarde, un ballon. Oh, où est le ballon? Ne sois pas triste, on va aller le chercher. Nos amis vont nous aider. Appelons le grand chien. Bonjour, grand chien. Est-ce que tu sais où se trouve le ballon? Appelons le petit chien. Bonjour, petit chien. Est-ce que tu sais où se trouve le ballon? Appelons le chien noir. Bonjour, chien noir. Est-ce que tu sais où se trouve le ballon? Appelons le chien orange. Bonjour, chien orange. Est-ce que tu sais où se trouve le ballon? Oui? Alors appelle le ballon. Brownie, peut-être que tu es fatigué? Alors disons au revoir à nos amis. Au revoir, chien orange. Au revoir, chien noir. Au revoir, petit chien. Au revoir, grand chien. Bonne nuit, Brownie le chien. Chut. Au revoir tout le monde. Au revoir.